Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайн 18-гӀа асаран беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца орций аса ну канал YouTube чохь, реалити ю вай, и Аслан Арцуев TikTok чохь ю вай канал. Ша вега а могуший-маьрша вой. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке, поэтому учите чеченский по нашему стриму. Комментареш язъе, шайн дала хаттарш де, вай прямой эфир ю шун, вистхила лууш вега чу а ваьлла, окху чу гӀолла вистхила йиш ю шун, TikTok чу гӀолла. Иштта WhatsApp тӀе соьга телефон хьа а тоьхна, прямой эфир шайн цхьа ала дала, цхьа предложение яла, я цхьа хаттар дала. Ну, по теме дац, тӀаккха хан ограниченный хир ю шун, ас айса решить дийр ду шун, мел хан ю, смотря хӀун тема ю, хӀун дуьйцу. ТӀаккха иштта ду шун, юха, ну, желательно, вай деш дерг, вай таханлера темах лаьцна, мел вай тема хьалаьцна, юьйцуш йолу темах лаьцна. Де, сиха ца лелаш, цхьа цу ма ца. Вуьшта хаттарш долчу, хаттар дан йиш ю. Вайна 8 сахьт 2 минот аьлла, Джохар, Берлин хеца, 9 сахьт 21 сахьт 2 минот, Джохар гӀалара хеца аьлла. Ша вега а могуша а вогӀу, марша, могуший-маьрший а вогӀур шо. Юнус, ва алайкум ассалам. Дика ву, Далла бу хаста. Юнус, хьан мила ву бахара? Мегар ду, бамуччира и довели Мавидин. Ва алайкум ассалам. Друзья, витаю вас. Мавидин и довели всегда наши верные зрители, подписчики. Я вас рад, я вам рад. Надеюсь, наши стримы вам помогут выучить чеченский язык. Так, друзья, вай дӀадуьйлалушшехь, Генеральный штаб Украины йолу селханлера потеряшах лаьцна иза довзийтар ду аса, гӀаьскхашийн баларшах нисдалар дуй цу хьолехь. 650 муьжги вийна дӀадаханчу суткехь. ВорхӀ танк а югӀина, 23 боевой бронированный машен югӀина, 13 артиллерийский системы, цхьаъ РСЗО югӀина, шиъ вертолёт чу даийтина, ворхӀ БПЛА оперативно-тактического уровня олуш йолу уьш чу яьккхина, яйтта автомобильный техник цистерны, шиъ спецтехники югӀина. Слава Украине, эр ду-кх вай, сразу же, дац, не отходя. К-52 бохуш долу вертолёт ду, селхана дӀадаханчу суткехь дугӀинарг шиъ вражеский ударный вертолёт К-52. Цхьа ши бер болуш, тӀехь, тхов тӀехь ши бер а бар, бег дац цхьа церан. Акула ду иза, я цхьа хӀу я церан, я цхьа пескарь ду, я цхьа хӀума ду иза. Иза ду дугӀинарг. С чем я вас всех и поздравляю. Вай нохчашна тӀехула хьийзар дац, Дала мукъ лахь. Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, ассалам, Самур, зоопсихолог. Ша вега марша вогӀур шу, Бамут, довели, Мавидин, ещё раз. Так, со шуна кхин хӀун гайта гӀерташ вара волушехь. Ас топила, аца Украинехь ма дукха раненый, ма дукха инвалидаш баьржаш бу-кх церан. Я АллахӀ, де когаш боцуш, куьйгаш доцуш, чӀогӀа интенсивный тӀом бу цига боьдург. ТӀаккха юха аца хьалха муха дара, я вай тӀом болуш хенахь муха дара, жима чов хилча а саг лийра. Дийна висар ца ваьлла. А хӀинца хӀара современный тӀом хилар, хьан спасательный разный, применять еш йолу жгутиш, накладывать еш йолу, тухуш болу обезболивающий, саг вала ца валийта. ТӀаккха шен ханна катоьхна и медицинский помощь олу цунах, гӀо дар медицинский, сразу цунна и оказать яра, тӀаккха юха тӀехула дронаш хьийзаш, шадерг контролировать деш хилар. И дукха и причина современный тӀом бу-кх, и адам дийна дуьсу аьлла гӀерта, цу хьадаккхалуд лазийна дала адам. ТӀаккха уьш дукха инвалидаш бу. Иза йоккха изменение ю-кх таханлерчу дуьнен чохь хуьлуш ерг дац. ТӀамашкахь хьалха жима чов хилларг лай дӀа а волий, вайна гуш вацара, инвалидаш хила-м хуьлура дукха, ну, дукха-дукха безаш хуьлура адам, тӀаккха дукха инвалидаш хилла. ХӀунда аьлча дукха берш лийра дела. ХӀинца чӀогӀа дукха баьржаш бу-кх и украинский, и инвалидаш, иза цхьана агӀо Массо а агӀо дика ду и на самом деле, саг вала ца валарам. ТӀаккха и цхьана агӀо цуьнан, цхьа агӀо дикал цуьнан, цхьа агӀо хӀун ю? Инвалид вала, дийна висар гӀоли ма ду и саг. И медицинский и разработкаш яц, операцеш муха ян еза, юха царна ян езаш ю протезаш, и современный и хӀума дац, цунна развитие хуьлу-кх. Не просто цу сагана шена цунах цхьа пайда хуьлу, а вуьшта протезаш хуьлийла уьш дукха хӀума. Ну, короче, инзаре хӀумаш ду ваша. Дукха хан ялале, дукха хан ялале, наха хӀинца и цхьа Counter-Strike, цхьа играш ду-кх, ша вега лойзам-кх цунах. Counter-Strike, PUBG бохуш цхьа играш ду. Оцу играшца, и санна играшца аватараш хир бу лелабеш. Аватар бохург ду, иштта робот хир ю, шуна иштта тӀедугӀуш шайн очкеш долуш, саг охьахиъна, цу тӀехь хир ву, генара управлять веш, генара лелавеш, иштта цхьа хир ву-кх. Цу тӀе да мегаш ду-кх, адам дац. И играш дац уьш юкъадовлар. Уьш цу тӀе дохуш кечъеш ду аьлла хета суна играш юкъадовлар, хӀунда аьлча чӀогӀа мощный играш ду-кх уьш. Ладно. Ассаламу алейкум, ассалам, ТТ же, марша вогӀийла, ТТ, могуший, маьрший вогӀийла хьо. Слава Украине, свобода Ичкерии, героям слава, Самур. Героям слава. Шайн хаттарш де, вежарий, йижарий. Никогда не тратьте время на объяснение, боху. Люди всё равно услышат то, что хотят услышать. Им бакъ ду. Им бакъ ду. Цу тӀехь цхьа шеко яц. Ахь кху тӀехь цхьа ала аьлла, ахь цхьа дийча, хьо и дийца воьлча, хьо кхето воьлча, дац, делахь саг иштта заинтересованный ву-кх аьлла, не, ца хезна нахана. Причём цхьа агент вац иза, цхьа мостагӀа вац иза, вроде бы адекватный, независимый саг ву ша бохуш вуй. Просто цхьа тамашийна ца лаьа нахана ладогӀа ца лаьа, кхета ца лаьа, кхета ца луучун дац тӀаккха шеца. Личный неприязнь кхин хир ду-кх. Так, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Кавказ. Ичкери хир йолуш ю, Ичкери хилла ю, йолуш ю, хир йолуш ю. Хир йолуш ю, хир йолуш ю боху къамел. Дера ю-кх, дугӀа йолуш ю. Лично Ичкери канал тӀехь ву-кх хьо, например. И TikTok канал, YouTube канал, Ичкери канал ду-кх хьуна. В моём лице, да, а таких, как я, десятки, сотни тысяч, да. ТӀаккха хьан муха яккха валла хьо? Муха хьан муха яккха валла? В смысле, хьан яккха? ХӀун бохург ду хьан яккха? Кхийтий со? Юха, харц, иншааллахь, юй харц суна. Со кхийта со, хьан муха яккха бохург ду? Вай мохкий? Суна ца, хьан хӀун предложение ю? Ала, хьо хӀун предложение? Ичкери хьан ца яккхелча йоцуш ма яц иза, яц? Хьо а дийна ву, со а дийна ву, вайшиннан даг чохь, коьрта чохь Ичкери ю. ТӀаккха хьан яьккхина елахь, яцахь йолуш ма ю Ичкери. И дара дуьххьара вопрос. Хьан муха яккха волу боху? Хьуна хӀун аьлла хета? Муха яьккхича баа хетара? А? Муха йоккхур яра ахь иза? Муха яьккхина ахь иза? Дийца, йоккхуш гайтиний ахь иза? Суна ца хаьа. Цхьа хӀума олуш дац, интересно. Цхьа развить ца еш, мысль. Пойдёмте дальше. Пока охо ши мыслеш собираться деш. Со хӀун аьлла гӀерти, ва алейкум ассалам, БС, марша хьо вогӀийла, ша веккхел чу мел веанарг марша вогӀийла шу. Вай я цӀахь мобилизаци ю йоьдуш. Буьйха гӀаьскхашна бохбелла болу, гӀаьскхашна бохбелла болу наха, и Ӏедала шайгахь дуьтарг, юха шаьш дина долу преступленех шаьш жоп ца дала, вай наха тӀаме кхуьйлуш бу. ХӀинца цара долийнарг хӀун ду? ХӀинца дӀасакхуьйсуш, аца голосовойш ю, дуьйцуш ду. Несовершеннолетний бераш дуй, уьш леладан атта ду. Уьш леладан атта ду. Уьш кхаа баттана учебке хьала дуьгий, а несовершеннолетний, 16 шо, 17 шо кхаьчча, жима онда долу бер дуй, уьш ша 10 даьллачул тӀаьхьа комендантский час хӀоттаеш ду царна. И бераш лечкъа а деш, незаконно бохург ду-кх иза, незаконно аьлча, похищение ю. И бераш дӀа а дуьгуша, я шу чудухкхар ду, комендантский час нарушить дина, аш хӀара дина, важа дина бохуш. И бераш родительш кӀолуш хӀума доцуш, вообще тергал деш доцуш, родительш мичахь бу, хӀу ду, уведомлять ца беш уьш. ДӀа а буьгий, учебках чекхбоккхий, ши бутт, кхо бутт боккхийти, шайн бандаш юкъе юкъавозъеш бу. Ша долу вай къам ма шайн бандаш юкъе юкъавозъеш бу уьш. Шайн ма-хуьллу оцу юкъе а озина, вай ма-хуьллу бегӀда, шайх дӀахьакха гӀерташ, шайх дӀатарда гӀерташ. В основном молодёжь ю чӀогӀа атта, кегийнаш бац, уьш ша, хӀинца и юкъа цара еш йолу акцент 15, 16 шо, 17 шо кхаьчна долу, России законца совершеннолетие кхачаза дерг дац. Юха просто хьавогӀуш волу, ара хьавогӀуш волу саг тухий хьа а лоций, а иштта нарушение йини, хӀара йини олий, кхин кхетазий, кхин меттавазий волуш, сразу оформить вая дӀахьажош ву тӀаме. Иза усилиться дийр долуш ду. Усилиться дийр долуш ду. Юха гӀаьскхий, хӀинца цара дийцарехь, иза Караганов бохуш йолу цхьа мерзавец ву-кх церан, хьекъал долуш ву ша бохуш волу. Цо атомное оружие удар нанести всё-таки йийр ю аьлла. ХӀинца Беларуси цара деша йоккхуш йолу атомный бомба хетарехь Беларуси территори тӀера тоха гӀерташ бу иза. Лукашенкога аьлла, хьо хьайн гаранти езаш валахьа, оха лара а вийр ву, защитить вийр ву, но Беларусь сдать ян еза вай аьлла. Сдать яр бохург ду, Белоруссера атомный бомба а тоьхна, а по закону хӀара Запада низамца лелаш ю, хӀунда аьлча любой министро, любой президенто приказ делча шен министрига, иза низамца догӀуш хила дезаш ду. ХӀунда аьлча президенто делла долу приказ шен министрига обороны хуьлийла, незаконно и далахьа, цунах юха потерь, жертваш хилахьа, къомо хоттур ду цуьнга, цуьнан къомо хоттур ду цуьнга. Хьан хӀун бакъо яра? Хьо за рамки своей компетенции араваьлла, хьайн за рамки своих должностных полномочий араваьлла хьо аьлла, цуьнга жоп доьхур ду. Цундела и хӀума чӀогӀа лардо Западе. Кхузахь болу чиновникаш, президенташ, хьаькамаш, дӀа а, са а, чӀогӀа лераме дукха церан и хӀума дуй, кхана лам шен пенси ван ма лаьа цунна, тюрьма ца воьдуш. ТӀаккха Белоруссера атомный бомба тоха гӀертачух тера ду, Украинан тоьхна, Украине нис чу ца тоха, цу чохь йолу церан атомный электростанцеш делгӀитна, хӀума дан гӀерташ бу уьш. Цара иза дийр ду, шайна хьа ца тухуш шаьш дуьсур ду аьлла хаа, цундела лелош ду Белоруссия, де йоккхуш юй шаьш атомный, хӀун яа динарг Белоруссин тухийта. Белоруссин тоьхна Лукашенко эвакуировать вина хӀара Беларусь шайна йита аьлла, Лукашенкин гарантеш елчух тера ду, хьо хьан сехьа вала аьлла. Шайн именно Россияна юхатохар йоцуш иза дац, да. И Россияна юхатоьхча, Россия йоккха ма юй, там, Москву потеряют, там, Санкт-Петербург уничтожат, там, Екатеринбург уничтожат. Ну, кхин территорияш юьсур ю аьлла, иштта надежда чу-кх координаци, управлени Путине карара дӀа а ца йолуш. Цу юкъе, цу массо а хӀуманна юкъе Путинца вай нохчийн къам ду юкъе ийзадеш. Вай нохчийн къам бӀаьрг хьада ца дезаш, Путина Патрушева ву, но и Путина ша ларвайта использовать дан гӀерташ ву и нохчийн къам. А Патрушева кхиберш кхийрабан хӀаллакдан гӀерташ ву и къам. Массо а агӀо вай цу юкъе ийзадеш ду, цу юкъе уза а дина вай цхьа использовать дан. Цундела вай ца дайта хьовса деза вай использовать. Хьал цхьацберш вай цхьа хьайоккхур юй, вай хӀинца цхьа чугӀур дуй бохуш, цхьа комментарий язъеш, цхьа гӀуллакх соьга, хьан муха йоккхур ю ахь, туда-сюда бохуш. Тахана цхьа а хӀума карахь доцуш Ӏаш волу саг ву, ас хӀара хьайоккхур ю, хӀара важа хьайоккхур ю бохуш къамел дара, суна иштта цхьа нереально дуьйцуш долу хӀумаш хета. Да, чу а бахана, Патрушевца а бойла, Кадырован уьрш хьекха, и вариант, может сейчас сложиться и ситуация, цу тӀе яьлла гӀерташ. Ну, Кадыровара еш йолу дуьхьалонга хьаьжча, цунах гӀуллакх ца хила мегаш ду, кхуза арахь болу, цхьацца болу ичкерийча бу бохуш, прикидываться деш болу нахана, ваххабисташ бу бохуш Ӏаш болу цхьацца болу нахана, цаьрга хьан цӀа дуьйла, туда-сюда боху Кадыровс. Но кхуза и цхьацца болу нах, короче, и старый КГБшный, завгаевский номенклатуре царний Кадырова свергнуть бан гӀерта бохург, Цунах цхьа жиммала гӀуллакх ца хила мегаш ду церан. Гражданский дуй, вовшен уьш хьийкхар, да, шаьш-м хьоькхур долуш бац уьш, я шаьш хьийкхий, иштта чӀогӀа майра бац уьш. Амма и къам дац, корза а даьккхина, как любые КГБшники, шаьш йистах а бойла, и уьш хьийкхийтина, вуьйш верг вийна, тӀаккха хьа а даьккхина, тхо ду шуна кху меттиг аьлла, и оцунна баккхий специалисташ бу уьш. Ну, Дала мукъалахь, къам кхин Ӏелур дац цаьрга, шайн леладеш дерг. ТӀаккха юха царна дуьхьало еш, уьш цӀахь берш а бу, да, шайн ма хуьлу иштта цӀахь. Вай цаьрца а дац, цаьрца а дац. Цхьа а ду шуна. Юкъ буьйлуша, шорта юкъ буьйлуша, цхьа нах бу шуна кху юкъе. Юха-юха, цхьа керланаш юкъ буьйлуш, цхьа, короче, информационный фон забивать деш. Цу тӀехула оцу вай президиумиг аьлла лаьара суна, массо а вайн къоме аьлла лаьара суна. ХӀара информационный вай, хӀара ресурсаш, цхьана агӀо вай, цхьа Ӏедал ду бохуш лаьтташ вай, цхьа Ӏедал далахь наг санна, цунна контроль ян езаш ю, оцу информационный болчарна. Запретить дан вай кхуза европехойшна свобода слова долуш, вай конституцица, кхузара низамашца а йолу вай бакъо яц запрещать дан. Но и наха перечень определить дина, вайца верг а, вайца воцург а и къасто хотя бы. Дац, цхьа медаль елла, я там золотая калоша олуш хуьлу-кх, я рус агент перечень юкъе ваьлла, я иштта цхьа иноагент аьлла, гӀаьскхаш муха ву, Америке а ю иштта и услугаш, которые из-за заграницы финансируются и так далее. Цхьана агӀо оцу тӀехь болх бича, чӀогӀа дика хир дара тахана вай Ӏедало, цу хӀуманца бала болу нах. ХӀунда аьлча вайна новый хьо чу ветташ цхьа информационный цхьа нах бу кхуза гучубуьйлуш, цкъа а гина боцуш бу. ХӀинца как человек, ялх бархӀ шарахь кхуза Европехь хӀара шадерг а кегийрхой хьуьйсуш кхуза ваьллина волу сагана, суна гиний хезий нах бац уьш. Шаберш тӀемаш бина а бу уьш, шаберш чӀогӀа леташ а бу уьш. Короче, чӀогӀа ирахкхоссалуш, чӀогӀа мийра тухуш бу, но цкъа а гиний хезий нах бац, хьан гучубуьйлуш бу-кх, ю. ТӀаккха цхьацца долу хӀума ша, цхьацца долу цара дуьйцуш дерг гӀалат хила мега. Просто неграмотный нах ца кхеташ хӀуманах дац, ас айса а дуккха хӀумаш къехкхиалца, кхетталца ца хууш хила ду хӀумаш. Цхьацца дерш специально дуьйцуш хила мега. ТӀаккха и ца кхеташ дуьйцуш верг ма иза кхетачарна кхетар ву. А вот и специально дуьйцуш берш бац, уьш выявить бан хан еза цигахь, хьажа веза, хӀу боху. Цундела и дуй канал, цуьнан царний, например, президиуме там цхьа комиссия хуьлура, я цхьа группа хуьлура, я цхьа надзорный цхьа орган хуьлура, или цара связи бовлу, хьажа, хьо хӀара вуй, хьо вайнаг вуй, хьо хьенан ву, мила ву шайн каналашца, связьца пробивать, а всё, канал действует. Хьажал, хьо иштта вайнаг валахь, окху рамкашкахь бен дан йиш яц суна, например, та, иштта дац, ваций хьо окху Конституции 92-го года юкъахь ваций хьо, но связи вала, ша мила ву хаийта ца лууш верг хила ма мега, например, дац, даггара вайца ву иза, ошибкаш доху цо, но гучувала ца лаьа цунна, хӀунда аьлча цхьаннех ца тийша, цуьнан бакъо ма юй. ТӀаккха цуьнга иштта связи волуш, хьажал, хьо иштта ву, хьо цӀена валахь, дика валахь, хаза валахь, короче, иштта окху Конституци тӀехь хьо латта веза, вацахь, окху список юкъе вуллу хьуна, перечень там, рус агент, допустим, аьлла иштта. Иштта белхаш бу бан безаш, хӀунда аьлча ресурс гӀаьскхашийн дукха ю, гӀаьскхаша чудетташ ахчанаш ду кхузахь, массо а агӀо чудетташ ахчанаш ду. ТӀаккха хӀетте-хӀетте хьал цӀахь болу кадыровар бу бохучаьргахь, цаьргахь хӀетте-хӀетте и долуш ду ахча, тӀаккха ичкерийча бу бохучарна, ваххабисташ бу бохучарна чудетташ ахча а ду кхузахь. Тоже цхьа активный бойла, цхьацца копейка хӀума гучуяьлла йолаелла кхаьргахь. Поэтому в этом плане болх бу-кх вай массара а бан безаш. Болх бу бан безаш. Вай диннаг бен хӀумма хир а дац шуна. Вай диннаг бен хӀумма хир дац шуна. ТӀаккха вай цӀахь хӀинца и призыв ю, юха а боху ас. Вай цхьа хӀинца ойла е шуна. Тахана ас цхьаммо йича, аса-м хӀумма дийр дац. Ну, вай массара а ца йича, гӀуллакх хир долуш дац шуна иза. Вай массара а дича бен, хир дац шуна иза. ХӀинца иза атомный бомба тухийла, химический тухийла, Украинехь цара атомный электростанци оьккхуьйтар, я кхин гидростанци оьккхуьйтар цигахь. Американчаш царна чу тухура, я украинчан, я украинчаш тухура иза, Россин, Беларусин, миччана и атомный бомба. Эзаршкахь, бӀе эзаршкахь, миллионшкахь беженцаш хир бу. Просто и тӀом иша ма бахара, хӀинца дӀабахча, вайнаша цу тӀехь как мясные атаки чухехка хьовсур бу, цигахь вай дайийта хьовсур бу, вай хӀаллакдайта хьовсур бу. Цара вай цигахь и хӀаллакдойтучу юкъа, хӀораммо ший-ший гергара са кхетийта вай спасать ван везар ву. Вай орцах довла дезар ду массарна. ТӀаккха цунна вай уже хӀинца кийчам бан беза. ХӀинца кийчам бан беза. Иза цхьа президиумо бан а ца беза, вай дин гражданский обществоно бан беза. Ну, цхьа юридически, цхьа тешаме нах хила ма веза, чтобы цхьа координаторш хила беза вай. Уже цу хӀуманна ойла еза-кх вай, дац, и вай нах, вай цӀера нахана вай гӀо муха дийр ду. Вай нахана, вай нохчийн къоман дуьхьа лелаш ду бахар гӀуллакх ца хуьлу цунах, вай нохчийн къоманна тӀе геноцид, очередной тӀехӀоьттина, йоьдучу цӀа нохчийн цӀа болчарна геноцид ма ю, царна вай хӀума деш ца хилча. Царна вай хӀума деш ца хилча. Иштта цхьа жимма болх бан беза тӀаккха хӀинца Сирия, Иракехь чохь бохкуш, ну, вай зударий бу боху. Нохчий дукха бац цигахь, ну, кавказский зударий бу цигахь, вай зударий бу-кх цигахь доццар. ТӀаккха уьш Кадыровара бу хьан цӀа бало гӀерташ, цунах цхьа йоккха шоу еш, иштта цхьа цӀа а бала беш, чӀогӀа бусалба нах спасти беш, туда-сюда бохуш. Иза дина, муха дина цаьрца цӀа балийча чӀогӀа дика дара уьш цигара, цхьа де баьхна, ара баьхна, цхьана агӀо, цхьа болх цара бича цу тӀехь. Но тахана, таханца вай Ӏа тӀе йиш яц тахана. Кхетий шу, хӀунда аьлча вай тоже цхьа усилеш вай предлагать еза цу хӀуманна. Иштта болх бу-кх вай, массара а бан беза, ша волволча дуй, ша волволча. Ша волволча болх бан беза. Так, марша вогӀийла, нохчий, ух, Шавик, марша вогӀийла, ассаламу алейкум, опоздал чуть, что за тема сегодня, несколько таксистов Максим уже отправили в Украину. Ва алейкум ассалам, свобода или смерть. Ну, вай тема общий ю, аша делла хаттаран сайна хуучу агӀор жоп луш, вай иштта дистхир ду вай. ДӀаоьхуьйтуш бу боху цӀахь, просто так хьавогӀуш волу цӀахь саг хьа а лоций, всё, тухий кара дӀавуьгу боху. Иштта Дидусик велла боху кхо, иза, бакъ дуй теша иза? Бакъ дуй теша, иза бакъ дуй теша? Да, Дидусик мегар волуш бакъахь саг вара, бакъдерг дийцича, шен къоман патриот вара, и веллехь наг санна боху аса, ца веллехь. Суна, селхана сомара гина суна день рождения долуш, цхьацца цу чохь, дистхуьлуш цхьа движение яра цига. Иштта хороший друг вацара сайн, знакомый, приятель вара сайн иза, вуьш цхьа хороший друг боху де. Ну, шен къоман патриот волуш, дика саг вара иза, бакъдерг дийцича. Веллехь наг санна, герои не умирают, эр ду-кх вай. Суьйре дика хуьйла массеран, марша йогӀийла, леди, марша йогӀийла, Шавига. Так, собар делаш, вай оха TikTok чу дойла, чтобы цига дӀакхийда ца веш. Уважаемые сограждане. Так, собар делаш, сямал булаш. Веллий теша Дидусик, вогӀий теша, новый ник вара, человек, дела, дош дац де. И тут и там все на себя работают. Так. Кху хӀун боху теша? И тут, и там все на себя работают. Где там всё, кто работает на себя? Кадыров это шайтан, он работает против ислама. Цунна бохуш ду. Все на себя работают. Ясно, да. Иштта от жизни уставший ю моьтту суна хьо юй, юзер. Короче, ничего нового больше. Аслан, твоё письменное обращение как раньше писать или как? Ал и Клунини Ди Каприони яздинарг боху я? Ца уьш язда, леди, ас цуьнга шайга Facebook чохь яздина ас, цаьрга иштта публичный йина ю иза. Вай массара а язъян йиш яц, ну, шен луучо, новкъа цхьа хӀума хир дац, шен луучо, шен луург дан бакъо йолуш ву. А вуьшта, цхьа заваливать письмами не нужно аьлла, просто опубликовал и Facebook чохь массанхьа яржийр ю-кх. Да, Кадыров может помочь женщинам в иракской тюрьме, чтобы мусульман обмануть. ХӀаъ, хьан хетарехь хӀинца Кадырова иштта спаситель мусульман волуш, тӀаккха хьал Турцичаьрга цӀа дуьйла бохуш ву-кх цхьа страшно лицемерный волуш, цхьа накъостий цӀа вахана волу. ТӀаккха, причём церан лицемерие муха ю, что как будто уьш лицемераш боцуш, вай лицемераш долуш. Е, Аллах, Дела, хаза нах ду-кх шу. Лицемерие уровня 99-го левел олу цунах хьал тӀеяьлла. Цундела тӀаккха хьан цӀа дуьйла вай, хӀара хир ду, важа хир ду бохуш цхьа хӀума дуьйцу. Хьан хетарехь, атомный бомба тоьхна, химический тоьхна, кхин тоьхна, важа тоьхна, и хӀума затянуть дан план йолуш ву Путина, гӀаьскхи, Россия, хӀара хӀума гена даккха. Цундела хӀара хӀума хьийдала мегаш ду шуна, хӀинца окху шарахь, юха шарахь бохуш долу хӀуманна тӀе дӀа а даьлла, 10 шаренга даьлла мегаш ду шуна. Цундела оцунна кийча хила дезаш ду вай. ХӀуъа кхара муха карча дац, хӀара гена даьлла лаьтташ далахь, вайн разница ма яций, вай нохчийн къам ду, вай цхьа Россия дац, вайн хьайла вай пачхьалкх ю, вай юридическом, правовом смысле дац, вай оцу тӀехь вай лаьттачахьний, вайн кхин хӀума оьшуш дац. Аслан Сила Дон Тов, Лёве, Дала сий дойла дац, дика веара дац. Так, дац Аслан, дац шуна цуьнан яздинарг, ас сайгара бахара шуна, просто хаьа шуна цара ву яздо. Аслан, да, так, почему в Ираке наши женщины в тюрьме, у них что, нет закона депортации на родину? Ночи, но, вала, хьажа визар ван, иштта дац сан жимал, цу хӀуманна тӀаьхьавала визар ван. Активный вон нохчий, но, чу дукха вон. Иштта цхьа канал хӀума ю я видео чу, иштта интересно дара со. Цхьа жимал хоза цхьа цу накъостица хьо а хьал и важа ури бохуш верг вац, иза цхьа жима обсуждать винийро. Чу активный ду шу, цхьа жимал каналаш доьрзуш цхьа болх бой аша цу тӀехь, вежарий. Чу уьш шуна вайна. Без дела ма Ӏийлаш. Варийлаш. Варийлаш. Шиъ а мегар ду, Женевский борз, цхьаъ боху. Так, проворонили Ичкерию, да, вот что можно делать сегодня, если не смогли тогда, да. Вот ещё. Так, Аслан, я слышал, что в Германии наши чеченцы собирали деньги, чтобы спасать женщин иракских тюрем. Суна и хезна дац всё временно, но дела дика вукх ду-кх иза, чӀогӀа уьш хӀума дарий. Хотя бы ара ца бала, там, тюрьма ма ю иштта. Пал ма бац цигахь берг, хотя бы передача яйта, ахча дала, шен цхьацца дукха хӀумаш ма гуллойне, иза а ду дан дезаш. Ва алейкум ассалам, Амар. Футбол къиза ма ю ахь? Къиза яц хӀара, нормально дело. Къиза яц де. Футболка хийтар со, футболка ала гӀерта. Так, Аслан, да не будет заваливать письмо, не тот вариант. Да, не будем заваливать. Да, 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 это не тот вариант. Юдейсакан обсуждать вар хӀума дац, осуждать ца вичарна. ХӀа. Юй TikTok чохь. ЧӀогӀа дика ду, надо распространять. Что за намёк на свет, ури-ури, и меня, ты меня с ним сравниваешь? Нет, я тебя не сравниваю с ним, нохчино, не сравниваю. Аш хьо общение ма ву цуьнца вуй? И байраса. Ты про Гитагажу, именно ты ж Гитагажу. Асан, ас чу вогӀуш салам делира хьуна, ца гира, Аслан, гена дер дуй хьуна стенгара хаьа. Ва алейкум ассалам, ахь салам деллехь а оьцур ду салам. Ну, власти Германии объявили их спонсорами терроризма, бо, всё время. Всё временно. Иштта постоянно, иштта хьойзан ма хуьлу шу, да? Постоянно цхьа движение хуьлу, и потом выясняется, что иштта шу спонсор, это жоп ловна Женевский барт. Окху бохучун чӀогӀа ахча гулдеш дара бо, иза тюрьма зударшна чохь бохуш болу. Иза спонсор терроризма. Вай цхьа чӀогӀа простой, наивный нах далахь а, я иштта цхьа притворяться дахь а, иштта цхьа наивный, простой долуш цхьа хӀумаш леладо вай. Валлахи, биллахи, аш зударшна, берашна тюрьма чу дахьийта ахча гулдо аьлла, аш открыто шаьш ма-дарра, мел чӀогӀа шу яккхий мажош ялахь, шадерг далахь, шуьга цхьана дас хӀума эр ма дац, шу цхьана дас терроризме обвинить дийр дац. Амма, иншааллахь, вай халифат дӀа а хӀоттийр ю, Иракехь массеран а кортош тӀера дӀа а оьгӀийтар ду, хӀинца зударшна дохьуьйту вай бохуш, да? Цхьа жима зударшна тюрьма чу ара, хьал тӀемалошна хӀун а динарг бохуш, хӀумаш леладан долалой, вот тогда, да, тогда извини, тогда занесут терроризм. Котлеты отдельно, мухи отдельно олу. Хьо берашна, зударшна тюрьма ахча гулдеш вуй, ты должен это прямо прозрачно, тем более хьо религиозный волуш, со хӀара важа ву бохуш, хьо къамел деш волахь, ты должен понимать, что ты в зоне недоверия, да, в зоне подозрения находишься. Иштта хӀуманна тӀехь иштта хила деза. И сказкаш ду. Со ца тийша оцу хӀумаша. Постоянно хуьлу и цхьа историяш вай, дац? Цхьа даиманна чӀогӀа идеально хьабошур и раз, цхьа мелочь тӀехь. Просто ца веза бусалба волу дела олий. И хӀума хуьлу. ХӀан-хӀа. ХӀан-хӀа. Со ца тийша оцу хӀуманах, что просто так гулдеш. Цхьа ха ду, искренне юкъе нах лелаш бу, ахча гулдеш бу, цӀена бу, вала бу-кх суна хаьа, бусалба нах а, цӀена Делах тешаш болу нах а, уьш, ну, практически святой бу-кх уьш, да, соьга хаьттича, потому что уьш искренне бу. Не власть езаш берш, не Ӏедал дезаш берш, а Далла Ӏамал еш, да, Далла дин дӀахьоьхуш верг, да, дин дӀакхойкхуш верг. Царна юкъахь дуккха а гӀаьскхи агентура ю. И агентура а шайна юххера эккха ца йо. Доказательство ма дац, хӀун а динарг ма дац, мин а динарг ма дац бохуш. И уггара чӀогӀа и религиозный тема ю, цу юкъахь гӀаьскхи бу, гӀаьскхи белхало бу, нохчий бу царна юкъахь, суьйлий бу царна юкъахь, гӀалгӀай бу царна юкъахь, гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу. Оцу хӀуманах аша, хӀинца оцу религиозный тема юкъахь берш, аша заявить деш со хеза вац, хӀара саг о гӀаьскхашна тӀе болх беш вара, оха дӀаваьккхина тхуна юххера олуш. Со хеза вац до сегодняшнего дня, дац, чтобы публично это шайна юкъе нах бац, гуча а бохуш, разоблачать беш. Цхьа хӀума хилча, йиста а воккхий, иштта цхьа хӀума ду аша, но дальше шен болх беш ма вале. Кхуза тхан Берлинехь вара шуна маьждигехь чо йиш. Цхьа чувак, да, цхьа суьйли. Кхин а дукха бу уьш-м просто, примераш яле вулечу, да, кхуза тхан Гамбургехь хир вара иза, короче, цундела иштта ду хьал. Там ахча аша гулйинийра, зударшна тюрьма чу тӀаьхьадахьийта аша дойна, шу терроризме обвинить дина боху, это я не верю. Это сказки. Хьаъа дийца. Аса со чу вохуш салам делара син, бех ма бела жинески хаттаран жоп дала хьожур ву со. Асан гена дер ду хьуна стенгара хаьа. Гена дер ду дац, суна ца хаьа бакъдерг дийцича, хьагарехьа гена дала мега аьлла иштта цхьацца гӀу кхаьънаш дагӀа ма ца лаьа суна. ТӀаккха дерг дӀа ца аьлча, я сайн хетарг дӀа ца аьлча, дерг суна ховийла дац. Сайн мнение ю-кх сан складываться ца деш ерг. Во-первых, Байдено пхи шо аьлла дагадогӀу вайна, хӀокху шарахь аьлла ду иза. То есть до 28-го года дӀадала мегаш ду иза. Цуьнан второй срок дӀаяллалц. Зеленский цуьнан юха шарахь. Йоккха шарахь, юха шарахь. Ду моьтту суна. Америке ю, 24-й года. Иштта Украине ду моьтту суна. ТӀаккха юха гӀаьскхий мобилизоваться деш бу. Иза цхьа причина ю. И гӀаьскхий тӀам тӀехь хьан гулла бина, хьуна герзанца хьуна дуьхьал хӀиттича, уьш уничтожить бан безаш бу. ТӀаккха уьш уничтожать беш тоже йоккха процесс ю. Это как вариант бен ца боху ас. Суна ца хаьа кхунах ускорение хир, сех дӀадехьал дер ду, я хьийкъалур ду. Но хӀара хьелахь вай кийча хила деза аьлла боху ас цу хӀуманна. Вай кийча хила деза. Хьедала, хӀара, например, хӀинца украинцаш штурм йолийна, гӀаьда а долийна, шайн болх дӀаболийча, оборона посыпаться олу цунах, цхьанна вукханна хилча паника йолий, там разбежали, тут сбежали, тӀаккха тхо смертникаш ду, тхуна дала ца лаьа, тхо кхуза хӀун дан хӀиттина бохуш, нах идбуьйлур бу. Я в плен десятками тысяч сдаваться дийр ду. Иза оха кӀирнашкахь хила мегаш хӀума ду. КӀирнашкахь хила мегаш ду. Иза вайн гур ду. Но дадала мега. И на 10 лет дадала мега. Не просто на 5 лет, и даже на 10 лет дадала мега. Но, опять же, вай сатуьйсу кху шарахь и дӀадалийта. Так, давайте комментарийш вуьйш. Ахчан вай ледар доцу. Так. Дэвид Фреш, Фреш, Фреш. Аслан, сегодня погиб Дедусик. Вы его, по-моему, знали. Вечная память. Давид, да, это вы второй мне сейчас сообщаете эти новости. Вечная память, вечная память. Да, я знал Дедусика. Герои не умирают. Герои не умирают. Асан хьамаш войл, юва связи вайл дагар делир, балгар цӀа веана, кхидӀаваьллир, эфир беркатал. Дерес хуьл, дерес хуьл. Адам, ас хьо модератор ваттир ву. Хьайна лаахь, дӀавер ву хьо. Хьайна лаахь, дӀавер ву хьо. Ну, пока что висча, хьайн аьтту бала, дика хир ду. Так. Понял, понял, нохчино. Мегар ду, мегар ду. Так. Нохчино де машхур. Так, так, так. Да, он с 2014 года воевал, когда приезжал домой, то стрим вёл. Да, да, Давид, совершенно верно, совершенно верно. У него осталась семья, дети, внуки. Так, давайте. Дала мукъалахь, Женевский ворс, Дала мукъалахь, диканиг хир ду, Дела реза массарна хуьлда. Ва алейкум ассалам, Ребель, хьо марша войла. Если Европа признала Россию террористами, почему европейцы не дают документы чеченцам? Ну, во-первых, Европа не признала Россию терроризмом. Спонсор терроризма цхьацца йолу пачхьалкх шина. Террорист, страна террорист ца йина. Во-вторых, вай юха а возвращаемся к тому, что вайн юкъера вай гӀаскхашца болу юкъаметтиг дӀа ца хаьдина вай нохчий. Вайн гӀаскхашца дружить деш, я Кадыровар боцурш а бу шуна цу юкъахь. Кадыровар аьлча ма цхьаъ хуьлуш, шаберш россиянаш буй, подхалопные буй, холопаш бу гӀаскхий. Уьш а царна кӀелахь лелаш берш бу, царна муьтӀахь болуш цара бохучунна тӀе баьхна. Цундела царех подхалопные олу. И подхалопнаш ГРУ ю шуна, шаьш бен къонахий бан а бац бохуш лелаш. Дац, гӀаскхашна кӀела а бахана, цара бохучу кога кӀела а бахана, Ӏаш болу, лелаш болу. ФСБ ю шуна, цу ГРУ-ну, цу военныйчарел а чӀогӀа ду шаьш бохуш, нохчий ФСБшникаш, дац? По власти, по хитрости, по подлости бу уьш хуже. Но буьйхалц нах байарца ГРУ-га дӀа ца кхочу. Есть кадыровцы. Кадыровцы — это подчинённые там Путина, дац, иштта лелаш система. Ша ерш а гӀаскхашна кога кӀелахь бохуш нах бу уьш. Цундела вай дӀацӀандала деза. Вай дӀацӀандала деза. ХӀинца, например, аса публично и шаьш разоблачать еш бу. Суна ичкерийча бу бохуш, аса просто шу а ца дуьйцу шуна. Кхузахь волу ас открыто, публично охьахиъна дуьйцуш Ӏаш волу со. Представьте, просто сайн праваш хаьа шуна суна, сайн бакъонаш хаьа суна, сайн обязанносташ хаьа суна. И шадерг а сан доллушехь суна заявлениеш луш бу, ичкерийча бу, ичкерийча бу бохуш берш. ХӀара иштта вуй, хӀара хьан ваийтина вуй, хӀара важа ваийтина вуй бохуш. Тийлан кхинцам бесполезно ду, кхетта уьш, дац. Со-м даже тӀе а ца кхайкхина, цкъа шозза хаттар хилла, вуьшта тӀекхайкхиний допрашивать, хӀунда аьлча со хаа воций. А представить дайша, вай кхузахь иштта цӀеннаг, гӀаскхашца ни цӀенна аьлча-м, цхьа иштта мотт мега, независимый маьшнаг вуй, иза ван а веана, короче, цхьа хӀума дан веллачу хенахь, цунна заявлениеш ду и аьртосит. Гадаев Мухьаммад дагадогӀий шуна аьртесан? Гадаев Мухьаммад заявлениеш делла аьркхоьссина ву шуна кхузара. Цуьнан юххера цуьнан накъош тергал ца вира шуна и аьркхуш, митингаш еш, къаьде лата а леташ, доказывать деш, там, с борьбой боху ду сай, хӀума ца деш, и дӀавалийтара. Иза назидание вукхарна дӀагойтуш, в этом пример яра. А и отвлечь, да, это от себя шаьш дина долу хӀума, Темишев бохуш волу цхьаъ ву оцу чохь Ӏаш, Абдурахманови и разный и шушера, оцу шушернаша суна ас цӀе а кхоьллина аьлла, суна тӀе диллари. Представь, в этот момент и аьртош волу иза, юкъера ас аьлла долу цхьа дош вырвать дина, цунах тема а йина. Хотя он ша интервью луш, цо ас аьллачул а бӀозза дукха дийцина волушехь, и хаа хуушехь, суна тӀе а теттина, шайна тӀера отвлечь дира цара иза. Иштта кхузахь беш болх бу. Ичкерийча бу бохурш бу шуна. Цхьацца берш гӀаскхашна тӀе болх беш бу, цхьацца берш кхузара спецслужбашна тӀе болх беш бу, цхьацца берш, короче, шаьш хӀун лелайо хууш лелаш а бац. Ваххабисташ бу бохурш бу шуна. Цхьацца берш гӀаскхашна тӀе болх беш бу, цхьацца берш кхузара спецслужбашна тӀе болх, цхьацца берш шаьш хӀун лелайо хууш бац. Иштта бу шуна кхузахь. Независимо хьо цхьа хӀума дан волавелча, ас как независимый человек дӀабоху шуьга, шуна конкретно новкъарло йийр ю, шу на смерть даха шаьш кийча дацахь, яккхий проблемаш а хир ю. Иштта болх бо кхаьрга кхузахь. Цундела вай оцу тӀе вайна кечдала, вай признать дина, хӀинца Россия терроризм хилча, а вай, как бы, Россияна дуьхьал ду аьлла, это, как говорится, вилами на воде писано. И доказать дан деза вай, что вай гӀаскхаш связаны дац, тӀаккха лур ду вайна кечаш. Вай къохойшна гӀаскхашна луъург дийца а дуьйцуш, без разницы, ахь даггара и дийца, я хьо кхета ца кхеташ дийца, я хьайн мах белла ахча а делла ахь и дийца, разница яц. Вай гӀаскхашна луъург вай дийца а дуьйцуш, оцу гӀаскхашца царна чӀогӀа мерзий, дикий дагӀа а деш, простой гӀаскхий ца буьйцу ас. Посольство и цаьрца связаны берш, опять же, из ичкерийского клана, из ваххабистского клана, там, и так далее. Йоккха система ю хӀара, и флаг и система кхето, разобраться дан дезаш, кхета дезаш ду вай. Иштта бен цунах гӀуллакх хир дац. Вайна цхьаммо просто так, со кхуза хьавеана, Россия террорист веана, вай ги духкур дац цхьаммо. Уьши шайна, тӀаккха ги духкур ду. Ца уьши, чус эр ду. Аслан, тем ещё про Гадаева на тебя сказал. Конечно, леди, ты же прекрасно это знаешь. Ас хьоьга хьалха ала аьлла, конечно. Зачем ты говорил про него, бохуш? Тем ещё подхватил Абдурахманова эту ложь и начал это распространять. Тем ещё провокатор ву, охьахиъна, и хабарш дуьйцуш Ӏаш. Провокатор вацара, цо суна тӀе цу хенахь Гадаев дӀавелча, Гадаевн жизнь Мухьаммад, валаза дийна ма ву и цӀа, цуьнан гергара нах хир бу Гадаев Мухьаммаде. Валаза дийна виса, жоп доьхур ду цунна заявленеш деллачарна. ХӀунда аьлча Мухьаммад пытать вина. Мухьаммад сан доттагӀа вацара шуна, сан накъост вацара шуна, суна со кхечу саг вацара шуна иза. Но и саг независимый вара. Иза Закаеван чухоьхкуш цхьана агӀо вара, иза использовать веш вара. В конце концов, назидание всем чу заявленеш тоьхна дӀа цӀа вахийтина. И прикрытие, операция прикрытие и дӀавахийтинчул тӀаьхьа, цунна заявленеш делларш кӀелхьарбохуша, со вара юкъахуш верг. Цу Темишевси, Абдурахмановси. Йоккха система ю хӀара, шуна хьан мел гуш верг, ша верг ала йиш яц ни в коем случае. Шуна хьан мел гуш верг вовшан либо связаны бу уьш, и либо должны или информация друг против друга компромат йолуш бу уьш. Йоккха гадюшник ю шуна кхузахь йолларг. Это не так просто, да. Поехали дальше. Адам, окху чохь оскорбленеш ца йинарг, ца явнинарг, ма вийла банит, а банит ва модер хьайоккхур ю вайгара. Ца я, максимально ца я хьожур хьо. Мегар дуй? Артём Румянцев. Да, да, Артём, я знаю, это новость. Сегодня я уже третий человек, который мне об этом сообщает. Я выражаю искренние соболезнования родным и близким. Герой не умирает. Слава Украине! Слава героям Украины! Это был патриот, да, конечно. Я сегодняшний свой стрим назову в честь него. В честь дедусь, хоть он и на чеченском языке, я напишу название, что в честь него посвящают. Очень, очень жаль. Так, давайте я почитаю комментарии, друзья. Ладно, давайте, дӀадовла вай, эцу тӀера хӀумаш тӀера дӀадовла, дальше доьлла вай. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша вогӀийла. Так. Ичкери ма аьлла хьо Кадыровс, Ичкери ма аьлла хьо Кадыров. ХӀума Ичкери ца хӀу аьлла деза. Да, бума. Да, да, всё время хотел. Цара цхьаьна дира, йоккха цигахь и Темишев, Тумсой кхин а бара цигахь. Одновременно чу туьгӀан яра иза, дац, подхватывать деш, вовшенгара, дац, подхватывать деш. Со вара аьлла, нехан коьрта чохь дита дезаш дара иза, Мухьаммад Гадаевн заявление де. Ас аьлларг Мухьаммад ша тӀом бина аьлла йира соьга. Суна ахь бина болу тӀом интересно бац, суна хьайна йина пыткаш йийца аьлла йира ас цуьнга. И дара ас сайн стрим чохь хьахийнарг. И хӀума хьа а лаьцна цара, а он ша тюрьма уже депортационный, цо ма соьга хьалхе аьлла дара иза. Ша депортационный тюрьма чохь волуша, цо елла йоккха интервью яра. Кавказ Реалии тӀехь. Ша тӀом бина ву, ша гӀо деш хилла ву, цу юкъе хьийзана ву бохуш, цо и цхьа хӀумаш дийцина дара цигахь. Цкъа цхьаннел ечӀина дацара со воцучуьнга а ша тӀом бина бохуш. Ас кхин аьлла хӀума дац, тӀом бина бохуш верг тахана. ТӀом бина, ну, тӀом бина-кх цо, Нохчийчохь ша верг ву тӀом бина. Цу Гадаевс динарг дина ах къам ду-кх вай, цу Нохчийчохь. ТӀаккха и хӀума ас аьлла, кхара хьала лаьцна и долийра. А и хӀунда долийра? Ас со тӀаьхкхиара цу хӀуманца лелаш дерг. Иза операция прикрытия яра. Мухьаммад Гадаевн чу дечу заявленеш дара. Мухьаммада Хала саг вара, ши амал йолуш саг вара, как вай ша волу нохчий санна. Но при этом иза абсолютно независимый саг вара. Иза гӀаскаш ловзеш саг вацара. Прямо ша ловзой хууш ловзеш саг, агент вацара кхала гӀерта цо иза. Да. Цунна и заявлениеш чу тоьгӀан, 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 короче, иза вуьйр вала, сийна цӀе ер вала, дӀавахийтан, пытать вина, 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 короче, шайга далуг дина цуьнга Ӏаш ву. Цунна жоп дала дезар ду и заявлениеш деллачара. Заявлениеш. Цуьнан гондахь болу цуьнан накъош кӀад ца дира, митингаш ца йира, тюрьмаш оккупировать дина, короче, бороться ца дира за своего. ДӀа тӀевахийтара. Ну, и дӀа ма вахийтинехь, нужно было отвлечь, как произошло такое, что человек реально угроза йолуш, реально марш хьайохуш, хьийзина бо иза цига чӀогӀа. Реально угроза йолуш, хьийза вер волуш, чу уллар волуш, саган, короче, и дӀалуш хилчу хенахь, Европано, Францино, чӀогӀа права человека бохуш долу, и дӀалуш хилчу хенахь, там кийрда ма дези, как это произошло. И в этот момент, короче, я был выбран как кандидатура, чтобы суна тӀе хьакъ и нехаш. Иштта деш ду цаьрга, дуьххьара деш дац цаьрга. Кхин тӀаьхьара деш дац цаьрга, бохкуш бу уьш шайн бухур. Но цхьа хӀума ду. Вай къара а ца делла, вай ответ йоцуш витан бац. Цхьаъ хӀинца луш йолу ответ а тӀехь дац. Никогда витар вац, дуй. Шайн моьттаг генахь ду, что они тут будут. Ша волу россиянина под контроль хьалоцуш ву шуна. Россиянец ас дийцан дагадохур ду-кх шуна, 10 шо хьалха шу россиянашца царна контакт а долуш, посольство а долуш, цкъа а хьа а дохуш, шу лелдолу делахь, шу массеран а проблемаш хир ю шуна. Шу гӀаскхаш связаны дуй, шу там ФСБ-ца дуй, это никого не волнует. Любой человек, россиянин, будет немедленно взят. Ша волу не нохчий, нохчий россиянаш бац. Россиянаш болу нохчий, нохчий бац. Даггара ша россиянин хеташ верг вуьйцу ас. А вуьшта ша волу россиянин под контроль хьаоьцур бу. Как во время кхеран еш йолу усиление ша, цунах хета суна хӀара дӀадалар кхерам бу аьлла. Как во время ФРГ и ГДР. Восточный блоки, натовский блоки бохуш, дуьхьал западный блоки бохуш, дуьхьал лаьттан хан юй, оцу тӀе тӀедогӀуш ду иза. Ша волу гӀаскхи под контролем хир ву, ша волу россиянин под контролем хир ву, ша волу белорус под контролем хир ву. ГӀаскхаш связанный век кхузахь Ӏий бакъо йоцуш, век хӀинца тхан шолцо дуккха йоцуш къамел дира, шай Ӏий бакъо йоцург, оха Европера, тхан Германера тӀе таӀийа бахара шолцо. Прямо прямым текстом хьабахара. Эр кхуьссар болуш бу шуна. Шу Россица связанный далахь, шу хьал цӀа а догӀуш, хьа а догӀуш, шу лелаш далахь, шу яккхий проблемаш ю шуна цунех. Хьал иштта пӀелгаш и беш и, Ахмад Силас бохуш и, лелларш и, уьш боцурш а, ГРУ, ФСБ, и ша берш а муьлш бу хаьа шуна кхана. Кхаьга вайна яц моьттуш йолу информаци годами гуллина ю шуна. Годами кхаьга гуллина лаьтташ ю шуна. Цундела болх хьабийр болуш бу. Аслан, французские власти тесно сотрудничали с ФСБ. Думаю, сейчас тоже. Да, они тесно сотрудничали, и французские, и немецкие, и все остальные. Массара цаьрца сотрудничать дина, но хӀинца и дӀадаьлла шуна. Цаьрца хӀинца вообще контакт я йиш яц шуна. На самом верху ЦРУ и Патрушев. Вовшенца вовшах кхетта шайца къамел дийр ду, всё. ДӀайолуш ю шуна контакташ. Кхузара Германера консульство шаьш дӀакъойлан, Мюнхенехь йитан моьтту суна цхьаъ, Берлинехь посольство йитан. ХӀунда аьлча агентура дӀа ма ца йолий, уьш цу посольство чохь берш кураторш бу. Церан агентура ю кхузахь, сеть ю кхузахь. Уьш дӀа ара кхуьссу. ТӀаккха и ша вега лела ца ло цуьнга. Кура и агента без хозяина вуьсу, без кукловода. И тӀиркаш тӀехь. Гиний шуна ти кукольный театр шош тӀиркаш тӀе, тайнаш туьйсий, управлять деш. Вот, иштта управлять беш бу уьш. Уьш бисан, ну, уьш без управления бисарха, шаьш ца бисан уьш. Информация хӀинца полностью под контролем контролировать еш ю. Ша йолу телефонаш, ша йолу интернеташ, ну, инзаре боккха болх бу гӀаскхашна дуьхьал беш берг. Цхьа гӀаскхи хьожа юьтур яц, запах юй, запах просто юьтур яц. Просто Ичкерикан тоцург, короче, кху Европехь вуьсур вац шуна. И дуккха ю вай дуьйцу, но хӀинца нах кхета буьйлург хир бу цунах. Цундела хуьлуш ву ша верг а ичкерийца, хьала хьабаккхийтина болу, хьала радикальный, цхьа тхо шариат деш дуй, тхо хала ма вали, охьа ма хаий, там, хӀара ма дий бохуш хила болу нах, хӀинца ша берш а демократаш хила, иштта хила охьаховшуш бу. Но цунах уьш кӀелхьарбовлуш бац. Цунах уьш кӀелхьарбовлуш бац. Ани вайна хаьа уьш муьлш бу. Кхара ма шайн пайда хьахилча, вуьтур ву. Ладно, давайте комментарий вуьйш вай шу. Асан, я прекрасно не знала про это именно. А так, тем ещё про вырезком твоим раньше говорил. Ну как не знал, леди, вайша дийца ма дийцира ас хьоьга аьлла ма элира. Вахен. Так, ну ладно, иза-м темишу би вацар, уьш дуьхьал вацар, уьш дуьйцуш берш-м. Цара дийца дуьйцу, са ца деш дац, кхара суна дуьйцуш деш дац, дийна буьйсу. Но это ерунда. Шайна луъург дахьара цара. Так, кхидӀа хӀума дац и церан, и дийцар бе. Ца хаьа подполье, сдох, не сдох, пока хууш дац. Так. Аса гӀаскхашна дезарг дуьйцуш болчарна, да ца хаьа таӀзар дац те? Чири, валла, и ца хаьа суна. ТаӀзар только по букве закона. Вай реза дац и, вай лаа, ца лаа, вай государство еш елахь, вай правовой смысл тӀе довла дезаш ду. Вай цхьаммо цхьа яздечу хенахь дӀа а дахана цуьнан бат йоя йиш яц. И свобода слова елахь цуьнан ала бакъо ю. И вай конституцица а ду, и вай нохчийн Ӏедалца а ду. Вот цо аьшпаш битиний, цо хьо оскорбить виний, тӀаккха ты можешь вступить с ним в конфронтацию. Но в рамках закона. Вай цунах дашахь, ца дашахь, там, законный, кета язда, иза важа. Валлийца аьшпаш буьйцуш, гӀаскхашна тӀе болх беш. Я ца гӀийча дӀа а вахана, цунна заявлени чудала деза. ХӀара гӀаскхашна тӀе болх беш ву, хӀара къоман мостагӀа ву, национальный интерес, международный интерес нарушать еш ву. И ду-кх вай таӀзар, и ду-кх вай, вот наше оружие. Кхин цхьа а вайгахь, кхин оружие яц шу хӀара йоцург. Кхетий шу? Аса приказ хьаделлачохь химарс вай карахь ю-кх. Мегаш ду, мегаш ду. Так, свободный Машой, так, Лейлем боьха дог хила деза, ша санна волу нохчашна сдать вар, тем более отправить на Россию. Да. Асан Дала гӀаскхи шен ваша хеташ волу нохчи, нохчи ма яц. Дала гӀаскхи нохчи, шен ваша хеташ верг вац де. Цуьнан ваша гӀаскхи волу, иза гӀаскхи ву-кх тӀаккха. Асан ничего у них не, у него есть родственники, после деоккупации этих людей они, иначе никак. Вайн адам дер, я хӀаллак дар дукха аьчча даьлла царна. Пока что, но придёт день, и у этих людей будет спрос. Да, и дан дезаш ду вай. Ничего ж себе, тахана кхаьра, тахана, ну, са каела, например, да, со публичный ву со, сайн праваш хаьа суна, Гадаев Мухьаммадца лелош долу, цхьацца долу тӀехдойла хӀумаш ца лелла ду ас, и цхьа боевой парень вара иза. Ну, цуьнан ца яйлахь ка. ТӀаккха, цунна таӀзар дина, цу цӀа оьгӀийтина. Кхузахь семья, доьзал, йоккха бохам ма биний сагнан тахана. Биний, цхьа хӀума доцуш, дац? Кхечу вацахь, дац? Кхечу вацахь, кхето веза я цхьа кхин дан деза, важа дан деза. Ну, Россия дӀавалар, а смерти вахийтар ма дуй. Со вахийтар ца нисделла. ТӀаккха са дегӀа дезий цу нахе жоп, суна заявлениеш тийлан болу. Со а ма вари дӀавахийта йиш йолуш. Может быть, если бы цхьа жимачу вигар гӀалат даьлла, я со цхьана хӀуманах ца суна галваьлла, ас цхьа динехьаре. Всё, раз, раз аьлла, суна а хир ма дуй дийца. Аса-м, кхуза хьавеача хенахь, цхьанне хӀума лечкъа а ца деш, сайн открыто, массаьрца а гергарло леладеш, ша вега, на тӀехь вега, цӀена ву а бохуш, лелла ву со. Ну, оказалось, не так дуьйхьа. А если на меня писали заявление, тахана со депорт йина, со гӀаскхашка кара ца ваханийра аьлла, со-м Ӏийр вац, аса-м дуьтур дац. Суна тахана, Одно дело, со агент ву моьттуш ФСБ-на, ваийтина моьттуш яздина долу хӀума, ас и простить, Делан шен дуьхьа ас и простить деш ду. ХӀунда аьлча он ошибся, он со враг ву моьттуш гӀиртина иза. ХӀунда аьлча Закаевна юххе лартӀахь верг вер ма вац и, лартӀахь верг, цхьа жима шен коьртаца хьекъал верг, гӀаьскхашца уьйр-мер йоцург, вала йиш яц, и хаа хууш цо лелийнарг. Ну, суна ца хаьара иза. ТӀаккха цхьацолчунна делахь Закаевна юххе хилча, короче, хӀара-м хьаваийтина вара на поддержку Закаева аьлла, хета мегар аьлла, может быть. Такое, это я прощаю. Валлахь, дуьйцу, Делан шен дуьхьа дуьйцу. Но просто со уничтожить тар хьан, со независимый волу дела, со уничтожить ван гӀиртинарг вуй, цхьаъ а вуьтур вац, сайна хьатусавелларг. Хьатусабелла бу, вуьтур вац. КхидӀа тусабелларш. Иштта со а ма виталаш. Со гӀаьскхашца болчаьрца дов долуш ву шуна сан. Ас цхьаъ гӀаьскхашца верг кӀелхьарволийтар вац шуна. Сайна хьайна хьатусавелларг. Аша со а ма валийталаш. Кхин волчуьнца сан цхьаьнница хӀума а дац шуна. Цхьанна нохчичуьнца, гӀаьскхашца воцуш волу нохчичуьнца сан цхьа хӀума дац шуна. Я шуьца къийса соьгахь я даржа дац, я соьгахь ахча дац, я сан карахь цхьа кӀад дац. Я къийса шуьца хӀума а дац. Со сайн къоман, сайн вийна волу 300 тысяч сагагӀий, сайн къоман араваьлла ву со, сайга цхьа хӀума орца даккхалур дацара. Всё. А там дош аьлла ас вассийнаргий, я нийса ас хӀума ца аьллий, я ас аьллачунах кхета а ца кхетта аьлла, я со ца кхеташ айса сайгара даьлла гӀалатах къинтӀера довлар доьху. Массаьрга а, Делан шен дуьхьа, шаьш нохчий далахь, шаьш бусалба далахь, къинтӀера довлар доьху. Амма гӀаьскхашца вуй, всё, до конца наших дней вай вражда ю шуна. Я шу ша долчу, шаьш аьллачун, динчун дохко а дойла, гӀаьскхи некъ бита а битина, шаьш дина долу зе аша меттахӀоттадой, всё, у меня претензий к вам тоже нет. ГӀаьскхаш дуй шу, сийна цӀарах догийла-кх вайх. Юхавена верг. Пойдёмте дальше, дойла. В Берлине и Бонне оставили, остальные все закрывают, боху Ребелс. Ага, консулат. Хаьа суна. Отлично, да, и чӀогӀа дика хаа бу-кх, да. О, Германия вай, зачистка йогӀуьйтур ю-кх шуна. Говорят, Макрон хочет поехать на саммит и отправил запрос Путину. Да, Макрон сам. Макрон вай ву шуна, вай бохург ду, шен Франци ву и, шен Франци интерес ю, и Путиница вац шуна. Кхин Путиница сагга а хир вац шуна, Россица сагга а хир вац шуна. Россица вегга предатель ву шуна уже кху Европе, кху Западе. Просто багахвала, я за Россию, хьал Советский Союз йолуш, ГДР, ФРГ йолуш хенахь, я за коммунистов, я за Советы аьлларг вуй, и сразу предатель вара шуна. Кхин цхьанна даржехь вац шуна иза, кхин цхьанна авторитетехь вац шуна, и хӀумма а яц шуна. Иза ду шуна. А то, что цига вуйди, Макрон вуйди, кхинаг вуйди, кхин вуйди, идёт работа, идёт игра. Шайн юкъахь. Всё, бекъа чӀогӀа белла шуна. Бекъа чӀогӀа белла шуна. Кхин цкъа дӀанислур долуш дац шуна, суд хиллалц дуй ФСБ-н тӀехь. А то, что Украина берёт деньги с России за транзит газа, тебя-то, так. Хорошо. Мадмуазельш ма бойла вайн чу. Али, ле, аз да дош. Ладно, са шу звук даш, шу шоу-бизнес ю, со муджахид ву, короче. Давайте делаем. Шу йитар вай, да? Хьо ю и сац вуй, со нохчийн къомаца ву-кх. Чеченский республик Ичкерица ву-кх со. ХӀун бара? А хьо хьаьнца ву? Так. Аслан, как мы знаем, во времена Нюрнберга охоту вели на подручных Геббельса. Этих кадыровских кремлевских ботов возможно найти с помощью международных служб после деоккупации. Конечно, дуккха хьакарийна, дуккха устанавливать беш бу. Это большая работа. Ва алейкум ассалам, Хьамзат, марша вогӀийла. Так, не знаю, говорил ты или нет про предложение, сделанное клубом Пономарёвым через своего соратника Закаева товарищу Пригожина. Не знаю, говорил ты или нет про предложение, сделанное клубом Пономарёвых через своего соратника Закаева товарищу Пригожину. И хӀун ю, Лёха? И хӀун предложение? Дийца, интересно, да, дийца. Аслан, команда Закаева искали с тобой контакт и предлагали тебе встать рядом с ними. Конечно, много раз и неоднократно. Али Бакаев, а дика накъостал ма дира аса, если мне память не изменяет. Ну, ас кхин дина хӀума дац цигахь, кхайкхам вира ас, публично кхайкхам вира, цхьацца кеча подписать дира. Сайн бойуш болу нах подключить бира. Вуьшта, кхин дина хӀума дац особо. Молодец, Гиван. Неправда, Аслан. Ты наговариваешь на Путина, с ним сверхдержава Эритрея. Да, да. Аслан, вай Ичкерин новкъа ду, Дала мукъалахь нохчийн новкъа. Аслан, мы с вами, Дала мукъалахь. Делера маршалла, Аслан. Так, Хамзат. Аслан, Закаев комментировал про китайскую военную технику на одном из укрканалов, типа она в Чечне бохуш. И что? Витиш Закаев. Закаев это вообще цхьанна вайца отношение йолуш стаг вац. Он шен цхьа проекта йолуш, шен цхьа белхаш беш нах бу. Вай кхин минимально вуьйцур ву вай. Если вайн гуш ву Кутаев мила ву вайна хаьа, цуьнан гондахь берш муьлш бу хаьа, соьга цара йина йолу предложение хаьа, дукха хӀумаш ду кхузахь. Цундела и нах Ӏадбита безаш бу, не существует, в моём понимании, Ӏедал или там Ичкерия в лице Закаева для меня не существует. И дӀадаьлла хӀумаш ду. Аслан, как всегда, мочил, мочить и буду мочить, да, да. Я помню, подписчик Америки за Бакаева топил. Да, да, мила вара иза, Дима Бимбат бохуш ву Канадера. Иза цо чӀогӀа гӀо дира Бакаевна, бакъдерг. Цо а дира, кхин наха а дира. Бакъдерг дийцича, дика гӀо дира цунна. Так. Предложение заключается в переходе на сторону ЧАК, на сторону РДК. Лёха, кхетий хӀун боху ду, что значит? Мы все можем быть разных взглядов на жизнь или с разным вероубеждением, но мы все нохчи, и нохчалла нас объединяет. Да, совершенно верно. Абсолютно так. Так. Ладно, дӀаяьккха цо и комментарий, Лёха. Ца кхийтара аьлча, хьонки жохарс дӀайоху шайн комментарий. А, умным ду шуна шу, правильно, правильно. Ну, вот как для истории, йита мегар дара шуна иза, да, цхьа жиммал, чтобы хилийта. ХӀета аша кху чу яздинчул тӀаьхьа шу уже засвеченный ду шуна, да? Так, кхин хӀун оьшу шуна? Тхуна цхьа а хӀума ца оьшу. Аса, есть какая-либо информация про Адама Делимхана? Кхин пока нохчийн хӀума дац, ну, смотрите, цигахь ойла йина ас цу хӀуманна. Иза вийна хила мега, вийна ца хила мега. 50 на 50, короче. ЧӀогӀа ойла еш хӀума дара дарий. Ас хӀунда боху, как спектакль хила мегаш ю иза. ХӀинца йоккха шайн юкъахь цхьа грызня ю аьлла, хӀума долийна хила мега. ТӀаккха хӀинца типа Пригожинс адрес делла, короче, координаташ елла, Демилханна вийтина, тӀаккха Кадыров должен чӀир эца езаш ма ву, и ваша вийна, по-любому, чучу боб езаш бу, короче. Ну, иштта цхьа спектакль хила мега иза. Ца хаьа суна. Посмотрим. ХӀинца чӀогӀа аккуратно хила деза вай кхаьрга. новый цхьацца, иштта спецопераци йой, запустить йой, и вай цу юкъе дахана поддакивать дан догӀу дӀайоьду иза. Цундела вай сихдала ца деза. Википедино хӀун а яздора Северный Кавказ, Севкавказ. ХӀун а яздо Википеди чохь. Википеди чохь яздинера аьлла, хуьлуш ма дац. Чем меньше о них говорить, тем лучше, а ещё лучше вообще про них не вспоминать. Придёт время, когда про них усиленно будут говорить. А буьйцуш берш и хьал, так называемое правительство Закаева бохуш буьйцу, Хьамзат. Да, нийса ду, уьш бац, уьш цхьа а Ӏедал дац шуна. Цхьа грамм Ӏедал дац шуна. Я церан Ӏедал хир ду боху меттиг бац шуна. Потому что единственное, цара дан мегаш дерг хӀинца шуна хьан мел гуш верг объединиться а дина. Да берт доьлху тхо, хӀун а дина, а вай берт ца дохуш дерш, вай зулам дезаш дерш. Вай гӀаскхашца, короче, гӀаскхи агенташ долуш, западный агенташ долуш, важа волуш, кхин волуш, короче. Делаца чӀагӀо йо-кх ас, цхьа сом луш ма яц суна, я цхьа Запад ма яц, Россия ма йийца ца юьйцу, я цхьа да ма вац. Со независимо ву шуна, суна абсолютно кхана лам дуьйцар ма ду иза. Ну ладно. Да, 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 Хьамзат. Уьш шаберш объединиться дийр ду шуна. Единственное, хӀинца и момент яр, Кадыров дӀа а ваьккхина объединиться дар. А Кадырован дӀабовла ца лаьа. Это, сами понимаете, цара чӀогӀа важно ду. Уьш тасалур болуш бу. Окхари, окху старая номенклатура КГБшна. А кхера задача, и дӀа а ваьккхина, Западана уьш, Кадыров дӀаваккха дуй, Америка Кадырован реза яц. И царна дуьхьал беш болу болх, муьлхха а беш болу болх товш бу Западан, Американ, Англина, Европана, дош царна дуьхьал алахь, это отлично, да? ТӀаккха и дӀа а ваьккхина, муьлхха цига охьахуьуча мегаш бу. Америка, Кадыров волуш хенахь, мага мегаш Ӏийна ма юй Америка, ю Англи, ю Запада, юй, россиянин ву, цара дӀахӀоттийна ву, царна нохчашна и ца хилча мегар вац бохуш, иштта латтийна ситуация ю. ТӀаккха цига хьа а веана, например, Кутаев вогӀийла цига, я там кхинаг вогӀийла, Закаев вогӀийла цига, ша россиянин ван охьахуьуча, ну, я, Запад против не будет, да? Ну, шайна угроза ца етташ, Ӏад Ӏаш, Кадырови говрнаш Америкехь выступать деш, спортивный клубаш Америкехь выступать деш, Европехь выступать деш, лечение хьаоьхуш, нах бойуш, пытать беш лаьттача, вайна хууш ма ду иза. Поэтому Кадыров дӀаваккхий, и момент ю-кх цигахь лаьттарг. Кадыров хочет ши власть сохранить, я? А эти хотят подвинуть. Ну, всё в рамках. Уьш берт гӀур бу шуна. Берт гӀур бац, старый завгаевский номенклатура гӀур яц, потому что Кадыров аьлла, уьш бац уьш. Цаьргара бизнес хьаяхана, царна чӀирш ю, байъан нах бу, дукха хӀума ду цигахь. Царна уьш бац уьш. Кхиберш оцу старый советский КГБшный номенклатуран къам тӀехь ца хӀоттийта, ичкерийца вега, религиозный вега, Кадыровара хӀинца шайн заманивать беш бу. Хьан сехьа довла, ша дегалур ду шуна, хьан сехьа довла, хӀара важа бохуш. Обман ю шуна иза. Обман ю шуна цара еш ерг. Цара шу дехьа дойлучул тӀе, да, цхьа копейка кхосса а мега, цхьа тӀелаца а мега, цхьа хӀума дан а, уголовный статья дӀаяккха а мега, там преследовать веш, да, са хӀума вега. Может быть. Но 100% западня ю шуна. Иштта 17-й, 18-й года революция хилчу хенахь, царский российца хила болу белогвардейцаш, оцу большевикашна дуьхьал тӀом бина, бойда за границей дӀабахча хенахь, ва шу хьан цӀа дуьйла, ва шу да цара йиш яцара бохуш, цхьацберш хьан цӀа а балабеш, Ӏа а Ӏойтуш, царна балха а, даржа а луш, а потом коралла чу вайжий, иштта велий бохуш. Просто юха уголовный делаш деш, возбудить беш, чубухуш, расстреливать бина шуна цара. Цундела вай единственный выход, да, Конституция Чеченской Республики Ичкерия 92-го года. Путь Джохара Дудаева, да, Джохарс цуьнан накъош хьакховдийна некъ бу. Кхин вай выход яц шуна. Как бы нам не хотелось расслабиться, устали, там, третье, десятое, всё обман. Всё будет обман. А для того, чтобы вай паччахь дӀахӀотта, мы сами должны стать гражданским обществом. Вай ницкъ хила беза, гӀарчӀ аьлла, вай специалисташ хила беза, хӀора государствехь специалисташ хила беза, вай Ӏедало болх бан беза. Ӏедало болх бар кхузахь, Ӏедало болх бан дукха хӀумаш дац. Ӏедало-м кеча язйичахьана долу государствошца. Вай бан беза гражданское общество. Правозащитникаш хила беза, юристаш хила беза, журналисташ хила беза, блогерш хила беза, гӀаскхаш связанный хила ца беза. Цхьанна агӀо. Английский мах, чохь бу цаца разный, немцу мотт буьйцуш блогерш. Вай оьзда мел доцуш долу, пайда мел боцуш долу хӀума дуьйцу. Шен къомах ши дош ца олу-кх. Хьан дуккха подписчикаш болуш, массарна вовшаш ма ву, дийца хьайн хӀума, хьайн къоман беш болу ницкъ бийца, хьайн къам мобилизовать дина тӀам тӀе догӀуьйтуш дийца, дуьйцуш дац. ТӀаккха хьо хӀун нохчи ву? Хьо хӀинца хьо ца хиллачу хенахь, хьайн оццул ресурс а йолуш, оццул, да, бизнес ахча доккхуш ву хьо, понятное дело. Там ахча а даккха, бизнес лелий, ничего против не имею. Ну, тахана хьайн къоман тӀехь дерг ца гуш ма вац и. И цхьа, короче, иштта ду-кх вай нохчий. Ну, ничего. Ша верг а запоминать веш а ву, массарна соответствующее отношение хир ю. Дац. Аслан, Кадыров может поддержать любого, лишь бы самому не сдохнуть. Он даже поддержит Батлакова. Да, да, иза цо лелийр ду Кадыровара, сагатдеш бу. Кадыровца дерг, в любом случае, рано или поздно уже решённый ду, цуьнан хозяин Путиница ду, Патрушевица ду. Это стопроцентное решение уже хир йолуш ю. По-другому не будет. 30 шарахь, 25 шарахь, да, 28 шарахь дара, Муаммар Каддафи террорист хилла шадерг дӀакхайкхина дӀаделира. ХӀорш а 10 шарахь бен ца кхиссина ГаагӀачо. Цундела всему своё время. Нийса боху сан, зубам деш ву бохур ду цара. Зулам деш ву, бохур ду Ичкерия навсегда. Вай тӀе ца товжахь боху, вай-м тӀе товжар ма дац и. Тахана кхара дукха чӀогӀа схемашна Александр Сотников олуш, Саша Сотников олуш цхьа хӀума ду, схематозники олу. Кхара схемаш, йой, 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 запутать вой оцу схемашех. Ванах кхузахь бакъдерг мичахь ду, харцдерг мичахь ду, хьо тентка а воккхий. А яра шаьш цхьаъ шераш олий, куьйгаш ластадойту. Цу тӀе воккху кхара дуй, хьо уже донгаз воккху, хьайн гӀулийла дан ца волуш. Цундела гӀу хир дац. Стоим на своём чётко, дац. Дудаев некъ, Конституция 92-го года. Наказание виновного за преступление, за геноцид, массовые военные преступления, преступления против человечности, акт агрессии. Начала с 91-го года вай государство дӀахӀоьттинчу дуьйна да. Всё. Навеки вечное. Кхин вообще вариант яц. Цу тӀера вай довли, цу тӀера вай довли, вай россиянаш хуьлуш ду. Цу тӀера вай довли, вай кху Европехь бух буьйш бац. Кху Западан ца уьйш россиянаш. Кхуза россиянаш на контроль хьан уьйцур болуш бу. Вай барш хьалха дийцина, хӀинца а боху. Диъ шарахь под запись а дийцина. Ичкери кӀант бу кху, Ичкери кӀант бу кхузахь хир волуш вац. Кхин дӀа вега россиянца вега, Россия дӀаваха веза. ДӀаваха веза. Кхузахь бизнесе даьхкина дац нах, цкъа цӀенош деш дац, цхьа хан еа бизнес йилийли, дуккха а ди, дӀа а тасабелла, дуккха кхин а ду, важа ду. ХӀинца уже в целях собственной безопасности дӀацӀанло. ДӀацӀанло цу гӀаскхашах. Шайна гӀоле ду шуна. Да, Асан, в 37-м году они вычистили белых. Европе цӀа а балеш бина цара уничтожать подполье чуьра. Европе цӀа а балабеш. Так, так что цӀа гӀур ду аьлла дага ма даийталаш шайн. Нохчий, кхузахь берш буй, типа, хӀинца вай Кадыровара там ахчанаш луший, там должность луший, хьан дуьйла болх бу шуна боху. Ца, ямарца гу ца ван. Хьан дуьйла кху цӀа болх ма бу боху. Ва бу дера, ша вега хӀинца Ӏедал болх ма бу, ша вега Украина дӀавоьдуш вуьйш ву, цундела шорта белла меттигаш бу. ТӀаккха хьо Украине вуьгур вац цунна олу балха вуьйчуьнга. Хьан волу хьо и неведомственный, хьайн зарплата а долуш, хьайн 20-30 тысяч, цхьа 50 тысяч зарплата а долуш. ТӀаккха Ӏаш волу цхьа бездельник, я образование я, я кӀад яц. КӀад яларе, бездельник яцаре. Цу милици балха гӀур вац, милици аьлча оккупационный цу структураш. Цхьанна хӀума пайденна воцург цига вуьйцуш верг. Бакъдерг дийцаш дац. Семья кхаба езий, ваша кхаба езий, хӀара де вукхара. Кхаба а ца еза, оха кхаба а ца еза, тхо дагӀа а ца деза, шу ду дагӀа дезаш дерш, кхаба езаш, получается. ТӀаккха цига дӀавоьду, вуьгур вац хьо, цхьанхьа вуьгур вац, ну, контракт подписать йи, Ӏедал бала араволуш ма, хӀунда Украине хьо вуьгур вац у. Контракт подписать йой шена кхаа баттахь, эца учебке вотта, дӀавалал Украине, дӀавала. Ца вуьйду, хьо муха ца вуьйду? Дера вай 10-15 шо тоьхна чу вуллар. Контракт вай подписать, давай быстро пошёл вай. ДӀавохуьйту. Необразованный нах Ӏехабо, вуьшта Ӏехабо, тӀаккха цу хӀуманах шен цхьа рамкаш йоцург вуй, ара а ваьлла цу гӀаьскхашна тӀе болх бан. Уьш уьш иштта Ӏехабо, уьш боцурш Ӏехабо цара, дац, доцца дийча. Так, пойдёмте дальше. В тот раз ты был прав, когда сказал, что Тузик жив, а мы все переживали. Суна ца хаьа, Севкавказ. Вы откуда вообще свалились, если вы переживали? Суна переживать деш. Вообще нах почти цхьаъ ма вацара цунах тешаш. Deutsche Welle и Кавказ Реалии яра царех тешаг. ХӀинца а бу вовши. Deutsche Welle, Кавказ Реалии ной. Янгулбаевс, суьдхочун кӀант дац, Тумсо Абдурахманов вийна аьлла, хабар даржича. И без проверки журналистский, вообще этика не разрешает так информацию чуетта дуй, без проверки. Уважающий себя, ни Кавказ Реалии американский налогоплательщикша, ни Deutsche Welle немецкий налогоплательщикша, ещё на русском языке. Йол, цара и дан бакъо яц церан. ХӀинца Делимханов вийна аьлча, экспертах хилла Ӏаш ву церан кӀант, короче, украинский канало дӀакхойкхуш, кхечу мо кхойкхуш, иштта вийний иза тӀаккха хӀо да, ну, ца хаьа вийна, ца вийна бохуш да. Человек потом говорит, ша ахча а делла, я вынужден был соврать, иштта суна цхьа жима ахча а деллера, туда-сюда бохуш, къамел деш волу сага, юха а кхин эхь ца хеташ хьакхойкху. Суна-м ца хаьа, а вай тийша деза цу наха, аьлла иштта, просто, мне просто интересно, вай тийша дезий цу наха? Deutsche Welles бохучунна тийша деза вай, я Кавказ Реалии бохуш дерг тийша деза вай, я кхин оцу блогерш лелочунна тийша деза вай? А? Суна-м ца хаьа, если вам интересно, если вы хотите верить, верьте, я не верю в это, да. Аслан, походу, Россия цӀанлуш ю моьтту суна, типа, аш шайн лайш дӀаяккха, а мы вам поможем бохуш. Ну, тхо Ӏаддита, пропаганда чӀогӀа ю цуьнан. Да, тера ду. Аслан, потихоньку декъим цӀа кхоьхуш ду, Фейгин ву аккуратно Пригожин сдать бина кадыровцам бохуш, нарратив продвигать деш, Арестович царна стримашка. Ну да, иза ма, короче говоря, суна бред хета-кх и церан, спектакль хета-кх суна, Пригожиний, Кадыровер дов дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш лелош дерг. Цхьа недоразумениеш хир ю, конфликташ хир ю, кхин а хир ю. Тахана кхин хӀумма дацахь а, Пригожино ша приказ выполнить ца дой, я хӀара дой, важа дой аьлча хенахь, генеральный прокурор ма вуй, Пригожин контролера дӀаваьлла. Генеральный прокурор ма вуй Путине подчинение. Я не знаю, директор ФСБ ма вуй Путине подчинение. Цо дӀахӀиттеш, цо дӀабохуш нах ма буй уьш. Просто уголовное дело возбуждено, подать в федеральный розыск. Заявление делчахьана, просто прокурор дичахьана долуш ма дуй. Ну, не бывает такого. Спектакль шу. Да, конфликтная ситуация ю, вовшан кхин а ду, важа ду, цигахь йолу церан системах кхетаре а вац. Но хӀинца цара гӀарчӀа объединиться дина санна хета суна. Нагахь, делахь барт, сайн сатийсаре тера барт боьгӀна бац теша олий хета, а с другой стороны, я вижу, хӀан-хӀа, гӀарчӀа, потому что они повязаны кровью. Церан бовдий багӀий меттиг бац, хьалхабойлуш лаккхарнаш буй, они будут до конца вместе держаться. И поэтому я не верю, что дуьхьал ваьллий, хӀара хилий, важа хилий бохуш. Но обманывать нас, запутать, что вот хӀара Пригожин Демирханов вийна, Демирханов хӀинца дийна хуьлий, нагахь санна и дийна волуш хьан гучу волий иза? А значит быть, 100% это всё был спектакль. И дийна хила хьан гучу волуш вала. ТӀаккха кхара дийна вац ма ца боху Кадыровара иза. Просто цхьа левый видеоролик гойтуш, иштта дуй цхьа, ши кунчу кхоллур йолуш, иштта чу кхуьссуш ю информаци. ТӀаккха и дуьххьара информаци чукхоьссинарг мила хуьлуш ву? Украинский цхьа блогер, политолог, цхьа военный ву ша бохуш, цхьа накъост ву-кх цу чохь Ӏаш. Цо чукхоьссина хуьлуш ю, Делимханов вийна боху. ТӀаккха цо и чукхоьссина хилча, опять же, это может быть связано и с украинскими спецслужбами, или этот человек связан с украинскими и российскими спецслужбами. Но по ходу бен хуур долуш хӀумаш дац уьш. Но я больше склонен считать, что Пригожинани, Путинани, Кадыровни юкъахь дов дац. Дов дац. Да, разногласияш хила йиш ю, потому что военный, ФСБ, и разногласияш ю. Уьш всегда хилла ю. Потому что бойуш берш военный бу, хӀинца зачищать бина берш а военный бу, генералаш бу, халат бан безаш берш. Потому что кто-то виновен. 200 тысяч гӀаьскхи а вуьйш. ХӀоккхул проигрыш хилла на весь дин дуьненна юкъара чу. Россия аьлча, жоп дала дезар ду цхьаммо. Герасимовс дала дезар ду, Шойгус дала дезарг хир ду, скорее всего. Шойгу кӀелхьарваккха мега, ФСБшник ву Шойгу. Герасимов как военный вала, он может пойти как расход ю. Кхин генералаш зачистить бийр бу. Но кхарна юкъахь барт хир бу. Но когда вай сатуьйсу-кх барт буьгӀан царна юкъахь, чӀогӀа гӀуллакхаш гӀуда ду церан. Пригожин чӀогӀа ву, Кадыров цу хӀинца замочить веш ву, бохуш, и вай оцунна сатийша, мы расслабляемся. Иза цара леладеш трюк ю иза гӀаьскхаший, ФСБ-но лелаш, цара кхечу спецслужбаша лелаш трюк ю и. Шаьш слабый боцучу хенахь, слабый бу муттича. Цундела со ца теша, царна юкъахь иштта барт буьгӀан аьлча, не верю я, до конца я в это не верю. Дуккха признакаш ю, цхьацца обидаш ю. Там Пригожинс охьахиъна, я 100%, нах ма байна, 20 тысяч вийна шен боху Бахмуте. Цу 20 тысяч кхин гонда нах ма буй цуьнан, которых они посылали. Так, царех ша 100% жоп доьхур ду боху шена, войскаш, арми, снарядаш хьа ца елла шена, уьш тӀе ца яийтина, цундела кхеран бехк бу, шен бехк бац аьлла, цӀанлуш ву и. ЦӀанвала везаш ву иза, потому что 20 тысяч кхо байитана болуш, и хилахь, кхуьнан бехк а болуш, байитана хилахь, окхо жоп дала дезар ду. По-любому цхьаьнга жоп доьхур долуш хӀума ду и. Ткъа цуьнгара жоп доьхуш, он сразу переводится на Министерство обороны. Шойгу кӀелхьарвала мега, и то не факт. А вуьш генерал ши, хьалабойла цхьа полковник ши, и шушара под расход йогӀуьйтур. Иш дина ду цара иза. Первый мировой тӀом дӀа а баьлла, революци а яьлла, шайн страна, царский импери юха а йогӀана, временный правительство, Керенский бохуш, цхьа хьалаваьлла цхьа накъост волуш, хӀинца и Фейгин санна адвокат волуш, чӀогӀа влияние йолуш, оцу тӀаман хилла волу сага, потом он судил этот Керенский, вот этих всех военных. Сиха а баьхна цо уьш цхьацца берш. Я хьо судить ву, я тхойца вала бохуш. Шен агӀо шеца ца волуш верг судить вина. Иштта и система, и турбулентность вуллур ю. Грубо говоря, мы на пороге, сейчас если исходить, 17-й год, 16-й год, иштта порогехь хила дезаш ду-кх вай, по идее, если аналогия, хьалха хилла истори сравнить дича, хьалха дӀадахана век ю, 100 шо. И новая идея чукхосса езаш бу гӀаьскхи. И новая идея империя ю. Вот и Украине чубоьлхуш и идея яра церан. ХӀинца и новая идея царна шаьш империя кхуллуш ду. ХӀинца селхана Путинара имперский байракх хьалаайина, российский байракх дӀайоккхур ю и триколориг. Окхеран оппозиция ю бохучеран кӀайий, синий, кӀайий ю. ГӀаьскхаший кӀайий, синий, цӀийий ю. Вот и российский, и кӀайий, синий, цӀийий, и дӀайоккхуш ю, новый кӀайий, можий, Ӏаьржий ю моьтту суна. Иза имперский байракх ю. Советский Союзе царний, цуьнан шаьш продолжательш ду, аьлла, хӀинца Петербургехь кхо байракх хьалаайина цара. И нана йоккха цхьа громадный байракхаш хьалаайина. Российскийнаги, советскийнаги, цӀийнаг, и вот имперскийнаги. Оцу идея ю цигахь езарг. Будет переформатирование российского государства. Российская, олу цунах, российская Республика хир ю и, шайн цхьа импери хир ю и, Российский республика хир ю, иштта и хӀума хир ю. А кхуза арахьа еш йолу, акха лелаш йолу хороший русский берш, уьш ша, шумовой завеса создавать еш бу-кх, чтобы вукхара шайн гӀуллакх чекхдоккхур долуш. Путин валвалли, Путине рак дуй, Путине двойник вуй бохуш. Вац Путине цхьа двойник вац, Путине цхьа рак дац. Абсолютно здоровый, нормально ши болх хьабеш. Ну, 70 шо кхаьчча, 73 шо кхаьчча волу сагаш. Ши болх беш сагу. И велча, Путин велча, Патрушев велча, хийцалур долуш хӀума дац. Система ю цигахь болх беш ерг. Система. Там есть коллегия ФСБ, там есть Совет Безопасности России, Патрушев, Путин и ша ублюдок юкъе йолуш. И, короче, и они будут сейчас до конца держаться, да. Но Западу хӀун до хьовсур ду, Украину хӀун до хьовсур ду. И юкъ вай. Окоп чохь Ӏаш волу украинский тӀемало вуй, и ву-кх на сегодняшний день самый настоящий правозащитник, да. Аса, у тебя с TikTok лайки удаляются. И муха хуьлу, Тимбер? Кхуза кхаьчча йогӀуш. YouTube чохь сан мери далийнера кхаринца, кхуза кхаьчча йогӀуш хӀинца. YouTube кху чохь лайкаш дӀайогӀуш. Тем более так, футболка. Аса, у тебя с ТикТока лайки. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ты мусульманин, говорит мне Анри. Ва алейкум ассалам. Церан нахана ма-титтара ю маччахь ду, да, аса, ты когда Ичкерию приедешь, когда все успокоятся? ХӀунда бара, ма ца вогӀий лаьара хьуна со. Ну, со гат сатесна бу моьтту со. Ас массеран планаш йо кхин. Ай, гӀазнах ду-кх шу. Но, ден, шуна моьтту гена ду шуна. ӀатӀийлаш, ӀатӀийлаш, делаш. Так, васа, потихоньку декъин цӀа кхоьхуш ду, да. Бо, дуккха а цӀа кхоьхуш бойуш бу бо, вай цӀа кхоьхуш бу бо. Так, аса, по ходу России цӀанлуш ю, так, это я уже читал. Аса инкассаторш бу дӀахьежош, куда ж там сотрудники? Бу буй инкассаторша? Ясно. Асан Кутаевар буьйци а Россия дӀабаха безарш. Россиянаш буьйцу-кх ша берш а, ша вега а, ша россиянин ву боху вай, схьа ма ца боху. Просто вай жима къам ду вай, жима мохк а бу вай. Вай цхьа хӀума ца боху, вай махкахь Ӏаш волу гӀаьскхичуьнга а ца боху, вай махкахь Ӏаш волу суьйличуьнга а ца боху вай, вай гражданин волуш, вай махкахь и ваьхчарна. Просто ша россиянин цунна хетий, суьйли вала а дӀагӀо, нохчи вала а дӀагӀо, гӀаьскхи вала а дӀагӀо. Россия ваха. Россияца вайн чу ма ялае. ДӀавало хьо, хьо служить дина а, хьо чӀогӀа верный ву хьо, хьайн планаш ю, хьайн бераш дика деша а дӀатаса а, царна зуда а ялийна, цӀенош а дина, маре а яхийтина, шадерг дӀа а нисдина, хьан чӀогӀа дика дӀатарвелла хьо. Просто хьайн Россия а вай, цигахь ваха, ты служишь России. У нас есть своё государство. Вот мы будем служить своему государству. И служить боху, бакъала вай служить дан дезаш ду шуна цу государству. Не требовать, что вайн государству цхьаъ хьалур ю, цунна къахьега дезаш ду. Къахьега. У нас для этого всё есть. Цундела дӀабохуьйтур бу-кх вай уьш чуьра шай бала лууш берш буй, алмаш, якутский, кхиег шай, давайте бохуш, да, полный вперёд, только за, суна хазахетар ду-кх, президенташ болуш Россия Ӏаш, и россиянаш нохчий цигахь хила, да, дела, способный малый, ака министр обороны волуш, вай ги а ца боху, вай коча а ца бохуш, цара вай Ӏаддитчарна. Кхин цхьа хӀума ца боху вай цара. Мичахь ю вай рабыш Россия сила бохуш еш? Ну-ка, лайки ден, Аслану. Так, Аслан, говорили, по-моему, Хангашвили, когда убили чеченец, убил чеченца, иштта элари цара. Ну да, цу хенахь разборкаш ю бара Путину. Тогда он говорил, что бандитский разборкаш ю, типа, бандиташ ма буй ша болу нохчий. Так, разборкаш ю бара цо. Я бы даже рад, что они хотя бы на время не видеть more Тузик. Аслан Анзор кадам беш вара Тузик валар хьокъехь. На, бара ваш шаберш Тузик. Чё? Молодец, Аслан. Аслан, я писал этим Укрканал. Зачем они зовут на свой канал это Янгулбаева? Короче, Украина идёт полностью войне, по нашему сценарию, по нашему пути вай сценарий, это русский сценарий, что они сейчас договорятся, боже. Цара хӀинца жёстко цигахь изменения ца йой Украина. Мне уже не нравится, да. Цигахь болу вай тӀемалошка чӀогӀа ларло, тӀетаӀа цигахь дӀадаха кечло шайна уже ойла йилаш кхуза Европе царна хьадахка бохуш ву-кх со. Потому что первый вайчаьрга пострадать дойтур, ну, их зачистят, я думаю. Аслан, ничего, церан гӀуллакх хир дац, Дала ма победитель хир ю Украина, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Хьан йойла, Фрея, буьйса дегӀал. Так, мы уже полтора часа. Аслан, когда... Да, Аслан, никто им не позволит форматироваться или самовольничать. Как только Украина выиграет, они будут плясать под любую песню, которую им будет ставить Украина и остальной мир. Дала мукъ лахь, Хьамзат, Дала мукъ лахь. Цунна сатуьйсу-кх, иштта цхьа жимал, вай иштта гӀийла ду муттича, хӀума дан ма дийзи вай бохуш, да, иштта, мегар ду, мегар ду бохуш. Дала мукъ лахь, иштта дог чӀогӀа тешна ду, но Украинехь берш шу кийча хиларш, да, Хьамзат. Потому что тешам цу юкъа, цу украинчан юкъа дукха агенташ бу-кх, оцу гӀаскхаша дог лаш дуй. Аслан, когда Янгулбаев преподносит как правозащитник, у меня кровь закипает. А укроблогерш хӀу ю я мукъна, особенно Freedom. Да, вообще, паллю цаьрца украинский канал, что ли, или ши. Уже даже не смешно даже, да. Хаймарс вай карахь юкъа приказ Асланас хьаделлан. Так, Аслан, ничего, пойдёмте дальше. Аслан, ты когда очки приедешь? Так, когда мы поумнеем, кхин хӀун дан деза тӀехь вайн, чтобы мы поумнели? Дерца. Тузик мила ву тов? Ола, ца. Тузик 77, Монтана. Тузик мила ву ца хьуна? И ма дош дацаре. Так, друзья, вай уже полтора часа в эфире ду вай, цхьа сахьт, ас сахьт эфире ду вай, оха тӀехь вас сайн стрим дӀаерзайо. Кхана сайн стрим хир ю яц суна ца хаьа шуна кхана. ГӀаскхи маттахь хила езар. Ну, хила анонс, новость шайга хир ю-кх вай, как обычно. Оха тӀехь ас сайн стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала диканиг дойла кхунах, Дала вай сема хуьлуьйтийла-кх вай, массо а хӀуманна кийча хила дезаш ду шуна вай. Время турбулентности дац. Турбулентности. Вай цхьанна юкъа использовать ца дайтчарний, уже дешам дара вай цхьанна вукхана, ну, минимально ца дайта хьовса деза-кх вай дац. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала аьтту бойла. Вай, походу, ламбаду хала йогӀур ю-кх уьш, Асан. Дала мукъ лахь, Хьамзат, Дала мукъ лахь. Иштта ма аьлча, хазахийта со, Хьамзат. Всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла массеран а, буьйса декъала йойла, шадерг Ичкерия хир ду шуна. Буьйса декъала йойла массеран а, марша Ӏойла шу.